Om Swastiastu. Inggih, Ida dané sareng sami, pamekasnyané alit-alit kajangkejang, ring galah sané becik puniki, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Katuturan I Pepeka. Kacrita ada juru poros madan I Pepeka. Nah, alit-alit ajak makejang, nawang sangkané madan juru poros. Nah, juru poros ento anak ané geginané demen pesan maki-maki guru ring tengah alasé. Jeg akéto dogén pelaksanannyané. Kacrita, I Pepeka sedeng luas maboros di tengah alasé. Kanti suba lingsir suryané, tur kabenangan pesan. Suwung, sepi, aukud tusing ja nepukin buruan. Tah, Banyu wanari, kocok sada budi, sinah tiba waktu, salah macem. Kéto munyin I Wanari, tur ngranjing tiba pangkung punyan buluh gedang. Kala ditu, saget suba ada macan galak sabilang ngering. Matané barak gedé, tur ngeling. Wah, pedihné, wiakti ngejehin pesan. Kukuné nyalah kurukan, kanti masebur ring ambarané. Punyan kayuné monggodan. Buka kena liu, sané bongkolné kakongkong ban I Macan. Sayan pedihné, I Macan kegigit. Jalingné nyanyap. Nundén I Wanari ngelebang di pepaka. Déwéké lakar nyambak, lakar matiang terasé. Bakal bakal célék. Kéto munyiné I Macan. Prajani iba bakal ngetor bakal liwat jejehné. Tur ngising asih, ngidih tulung tekén I Wanari saha ngeling sisidan. Aduh, Déwa. Tiang sanget pesan ngidih urip. Aduh, susah. Lantas masaut I Wanari sami makenyem. Apa beli jejeh? Tiang tusing nyelatang nulungang beli uling dini. Bes sanget karianan tiang tekén beli. Tuh, beli sumangsaya. Kéto munyin I Wanari. Mara kéto, lantas I Macan makraik. Nyai Wanari, tiang masang sudi. Sing patut pesan nyai makasih tekén juru manusa. Mapan jelema neraka, demen pesan mati-mati buron di tengah alasé. Lén pesan demen tekén Sang Brahma Satu. Masaut lantas I Wanari. Ih, macan. Oh, anu enak. Icang anu lakar ngorahin ia uling dini. Yén anu ia mati-mati buron, sinah icang lakar nulungang ia uling dini. Mara kéto tinggal I Wanari, I Macan maklia uli tongosé ento. Inggih, Ida dané sareng sami, alit-alit ajak makejang, piteket satrané puniki, iraga dados manusa, nénten patut morosin sahananing buron sané wénten ring tengah alasé. Alas pinaka genah tumbuh lan urip sahananing wénten sané wénten ring tengah alasé. Punika mawinan alasé pinaka arta ring jagaté sané patut kalestariang. karya, kirang langkung titiang nunas sinampura. Inggih, puputan.